Bore da, bawb a chroeso I ddarlith Cymdeithas y Gyfreith yma yn amgen a gael o'n gyfarch bwrdd rhywu'r Eisteddfod am I arloesi yn creu amgen I ni fel gofod I ni allu gwrdd yn rhythwyr o leia yn hytrach na gallu cwrdd gyda'n gilydd ar y maes fel blyddyn ni mewn blynyddoedd eraill. A mae traddodiad pwysig yn yr Eisteddfod o greu gofod I drafodaeth ar faterion cyfreithiol a materion y system gyfiawnder yma yng Nghymru ac mae'r ddarlith hon yn rhan o'r traddodiad hwnnw. Mae Dr Nerys Llewelyn Jones yn arbenigwr ym maes amaethyddiaeth ac yn dod â phrofiad fel rhywun sy'n â phractis yng nghefn Gwlad Cymru i'r drafodaeth heddi. Mae hefyd un o'r panel o arbenigwyr uchel I parch yng Nghomisiwn y Gyfraith o dan Llywodraeth yr Arglwydd Thomas a nath gyflwyno adroddiad yn llawn sialens a chreadigrwydd I ni fel Llywodraeth ar ddiwedd y llynedd. Roedden ni fel Llywodraeth yn cytuno gyda nhw bod angen adfer ac angen newid yn sylweddol ar y system gyfiawnder yma yng Nghymru ac yn cefnogi'r galw am ddatganoli hynny yma I ni yng Nghymru. Roedd yn bleser rhannu'r llwyfan gyda Nerys yn y bai yng Nghaerdydd yn y Senedd pan lansiwyd yr adroddiad. Mae Nerys yn dod â'i phrofiad o bractis yng nghefn Gwlad Cymru fel nes I sôn, ond mae hefyd yn gyfryngwr wedi achredu ac yn gymrawd Cymdeithas y Gyfraith amaethyddol. Mae ganddi bersbectif diddorol iawn ar y sialensau sydd o'n blaenau ni, felly gai diolch I Nerys am I brwdfrydedd ac am y ddarlith mae ar fi'n traddodi. Diolch I Cymdeithas y Gyfraith a diolch i'r Eisteddfod am y cyfle I wrando ar y ddarlith hon heddi. Pleser o'r mwyaf yw cael fy ngwahodd I roi darlith Cymdeithas y Cyfreithwyr ar gyfer Eisteddfod eleni. Wrth gwrs, Eisteddfod rithiol sydd gennym ni, dim yr Eisteddfod arferol, a ni'n meddwl bydden ni'n rhoi'r darlith yma o maes yr Eisteddfod yn Regaron. Wrth gwrs, mae hwn yn cael ei ffilmio, dim ymhell iawn o Regaron mewn gwirionedd. Dyn ni yma yn 500 ar glos y fferm a bwys y swyddfa, lle dwi wedi lleoli fan hyn. A wrth gwrs, mynd dros y mynydd, chi'n gallu mynd I Laddewi Brefi a wedyn I Dregaron wrth droedio trywydd Cwm Twrch. A dwi'n argymell os chi yn cael cyfle I ddod I Steddfod Tregaron blwyddyn nesaf yn lle eleni I edrych I ddod ar hyd yr hewl hynny achos mae'n un o'r hewlydd mwyaf prydferth dwi yn gwybod amdani yng Nghymru. Wrth gwrs, os chi'n mynd I wneud na, mae'n gofyn I chi fod yn ddreifio'r cydwybodol cefn gwlad sy'n gallu mynd yn ôl ac ymlaen cystal ei gilydd mwyn mynd ar hyddi. A dwi hefyd mae'n dda anodd I recordio hwn a dim cael y pleser o'ch cwmni chi gyda mi wrth wneud e. Wrth gwrs, os ych chi yn moyn, chi'n gallu gwisgu stop neu start fel ych chi am yn ystod y ddarlith yma. A wrth gwrs, yn draddodiadol, byddwn ni mewn falle pabell y cymdeithasau yn yr Eisteddfod a falle byddwch chi wedi bod yn troedio maes yr Eisteddfod trwy'r bore ac yn falch cael hoi fach i'r trad a'r coesau mwyn dod I wrando ar darlith debyg I hwn. Felly, os chi moyn cael profiad Eisteddfod go iawn, dwi'n awgrymu bod chi'n gwysgu saib ac yn mynd am gwbl o laps rownd y tŷ cyn I chi eistedd lawr gyda paned o de neu coffi I wylio y ddarlith yma. Mae bellach rhyw 7 mis ers I adroddiad y Comisiwn ar Gyfiawnder gael ei gyhoeddi ac mae'n amser priodol falle I edrych ar beth sydd wedi digwydd ers hynny yn sgil yr argymhellion cafodd ei roi yn yr adroddiad. Wedi dweud hynny, ni allai neb fod wedi rhagweld beth bydde yn digwydd I ni ar sail bydol yn ystod y misoedd diwetha. A mae'r cyfnod digynsail yn ni, dwi'n siŵr wedi bod yn un dyn ni gyd wedi gorfod gwynebu wahanol sialensau gyda. Dwi'n gobeithio felly eich bod yn holliach yn gwylio hwn ac os ych chi wedi dioddedd o'r cleddyf eich bod yn gwella ac yn cryfhau ac wrth gwrs yn estyn cydymdeimlad i'r rheini sydd wedi colli anwyliad yn ystod y cyfnod yma.
Mae'r ymysedd diwethaf fi'n credu hefyd wedi amlygu yn fwy nag erioed rôl cyfiawnder mewn cymdeithas. Mae'r gyfraith yn effeithio bob un ohonom ni, a mae'r graddfa mae'r gyfraith wedi gorfod newid i ymateb i'r newidiadau dyddiol roedd yn gwynebu wedi bod yn erchydus. Dwi'n credu bod pawb yn fwy ystyriol nag erioed o rôl y gyfraith mewn sicrhau rhyddid, tegwch a diogelwch i bob un ohonom ni. Dwi'n credu bwriad y darlith yma yw edrych tyma bach ar beth sydd wedi digwydd ers i'r Comisiwn gyhoeddi yr adroddiad. A wrth gwrs fel ych chi'n gwybod cymerodd y gwaith tua 19 mis i gyd i gwblhau. A dwi'n ddiolchgar iawn, fel dwi'n gwybod mae'r comisiynwyr eraill yn ddiolchgar iawn am yr holl dystiolaeth ar bapur ac ar lafar a dderbyniwyd gan siŵr o fod llawer ohonoch chi sydd yn gwylio hwn ar gyfer cyhoeddi'r adroddiad hynny. Mae'r adroddiad wedi seilio'n gadarn ar y dystiolaeth gwybodus hynny y geithon ni yn ystod y broses ar y system gyfiawnder fel mae ar hyn o bryd. A mae gan bob un ohonom ni diddordeb dwi'n siŵr mewn gwneud system gyfiawnder yma yng Nghymru yn gynaladwy i'r dyfodol, ond hefyd i'w wneud yn siŵr ei fod ar gael, yn ddealladwy ac yn fwy ac yn fyw i bob aelod o'n cymdeithas trwy Gymru gyfan. Felly y cwestiwn dwi'n gofyn i'n hunan, a dwi'n siŵr eich bod chi'n gofyn, yw sut allai i helpu yn ystod y cyfnod hwn. Wnaeth yr adroddiad argymell diwygiad sylweddol i'r system gyfiawnder yng Nghymru. Sawl un o'r argymhellion hynny yn y galw ar waith gael ei wneud ar frys, fel ymateb i'r argyfwng yn rhai meysydd wnaeth yr adroddiad yn ei sylw atynt. A fi'n credu bod y cyfnod yn ystod y mis diwethaf wedi amlygu rhai o'r pryderon hynny, enghraifft yn sgil y cynnydd sydd wedi bod yn achosion trais domestig a'r achosion sydd yn dilyn hynny. Byddai rhai falle yn dweud bod yr adroddiad yn gosod sialens sy'n rhaid cael ei oresgyn. Yn fy marn i, mae'r adroddiad yn gwneud rhywbeth arall. Dim rhestr o ddyheuadau sydd yma o beth oedd grŵp o comisiynwyr eisiau gweld, ond yn hytrach rhestr o bethau sydd angen digwydd, rhestr o anghenion system gyfiawnder yng Nghymru sy'n gweithio i bobl Cymru. Felly, le i ni arni erbyn hyn a pha ddatblygiadau pellach sydd angen. Cyfraith Cymru a'i ddatblygiad falle i ddechrau. Mae prosiectau megis Cyfraith Cymru, Cymru Lex a'r ddeddf 2019 a'r Ddeddfwriaeth Cymru wedi bod yn holl bwysig. Dwi'n cymeradwyo'r gwaith yma yn fawr sydd mor hanfodol i sicrhau hygychedd Cyfraith Cymru i'r rheini ohonom sy'n gweithio ynddo bob dydd ac hefyd i bobl Cymru. Mae gwefan megis Cyfraith Cymru yn holl bwysig, platfform cyhoeddus sydd ar gael i bawb. Fel cyfreithwyr wraig dan hyfforddiant yn ôl yn 2008, cefais i sialens o chwilio mewn i cyfraith Tir Comin a beth oedd yn gweithredol yng Nghymru gyfateb a beth oedd yn gweithredol yn y Deyrnas Unedig a Lloegr ar y pryd. Oedd yn ddeddf gallu ddod mewn dros amser yn gwahanol rhannau ohono a'n gwahanol rhannau o'r Deyrnas Unedig. Tipyn o ben tost oedd gweithio allan bryd hynny pa gyfraith oedd yn berthnasol ym lle a byddai rhywbeth fel Cyfraith Cymru bryd hynny wedi bod yn ddefnyddiol iawn. Mae adnoddau fel yma yn holl bwysig, nid yn unig i'r rheini ohonom sy'n byw a gweithio yng Nghymru, ond hefyd i'r bobl tu allan sy'n ymchwilio ein cyfreithiau am wahanol resymau. Mae'n rhaid pwysleisio bod Cyfraith Cymru yn rhywbeth gwahanol i gyfraith Lloegr. Dyma yw'r sefyllfa yn barod mewn llawer iawn o feysydd ac mae'r gwahaniaethau yma yn mynd i gynhyddu. Rhaid felly estyn clyrdeb am y gwahaniaeth hynny. Esbonio i bobl sut mae'n gwahaniaethu ac nid cymryd hynny yn ganiatawol. Yn ail, dwi eisiau siarad ar angen i adeiladu capacity yn sector gyfreithiol Cymru mwyn cefnogi y system gyfiawnder sydd gennym ni. Mae'n rhaid datblygu dealltwriaeth ac arloesedd o fewn y sector gyfreithiol. Mae ein proffesiynau cyfreithiol yng Nghymru yn gryf a chystadleuol, ond mae cyfleuon i gryfhau ein sector yn cael eu colli. Dwi'n erfyn arnoch chi helpu gyda'r cydgysylltu yma sydd angen digwydd.
Mae'r misoedd diwethaf wedi pwysleisio mwy nag erioed yr angen am ddefnydd effeithiol ac arloesol o dechnoleg digidol o fewn y system gyfiawnder. Mae angen galluogi hyfforddiant nid yn unig i'r rheini sy'n dod mewn i'r proffesiwn, ond hefyd yr rheini ohonom ni sydd wedi bod ynddi ers amser hir. Mae'n bwysig iawn ein bod yn meithrin y dalent sydd ar gael yng Nghymru, ac yn un o'r pethau nes i mwynhau fwyaf wrth gymryd rhan yn gwaith comisiwn o siarad gyda cyfreithwyr ifanc a rheini oedd yn dod mewn i'r proffesiwn a'r brwdfrydedd oedd gennyn nhw am ei gyrfa yn y gyfraith yng Nghymru. Mae angen gwneud yn siŵr bod mwy o gyfleon i bobl fel hynny i gymwyso yng Nghymru a gwneud yn siŵr eu bod nhw am aros yng Nghymru ar ôl cymhwyso mwyn atgyfnerthu y sector sydd gennym ni yng Nghymru fel mae ar hyn o bryd. Does dim cyfiawnder mewn gwlad lle mae'n amhosib i bobl cael mynediad iddo. Yn anffodus, mae gennym ardaloedd yng Nghymru, yn enwedig ardaloedd gwledig ac ôl ddiwydiannol, lle mae pobl yn ei chael yn anodd i gael cyngor cyfreithiol. Ac yn eto, mae hwnna'n rhywbeth sydd wedi amlygu ei hun yn fwy yn ystod y misoedd diwetha a'r angen i wneud yn siŵr bod y cyngor yna ar gael fesul opsiynau digidol yn ogystal â rhai falle mwy traddodiadol dyn ni'n arfer â nhw. Mae anghenion pobl Cymru yn unigryw oherwydd y daeareg hynny hefyd, ac i nifer o gyfreithwyr cynnig gwaith pro bono ac mae darbariaeth cynyddol ar gael gan y trydydd sector, nid yw yn ddigonol i wrthbwyso effaith gostyngiadau sylweddol mewn cyngor cyfreithiol. Yn ogystal, nid yw'r economi gyfreithiol chwaith yn ffynnu, ac mae rhaid edrych yn ddwys ar sut i gryfhau'r sector i'r dyfodol mwyn cynhyddu ei gyfraniad i'r economi yng Nghymru. Mae'r adroddiad yn pwysleisio felly bod angen i Llywodraeth Cymru atgyfnerthu sector cyfreithiol drwy hyrwyddo canolfan gyfreithiol a datblygu strategaeth glir ar gyfer ardaloedd cefn gwlad ac ôl ddiwydiannol. Mae angen datblygu ein arbenigedd mewn dechnoleg gyfreithiol ac mae'r cefnogaeth at sefydlu cyngor y gyfraith mwyn hyrwyddo buddiannau addysg gyfreithiol ac ymwybyddiaeth o gyfraith yng Nghymru yn hollbwysig. Dwi'n disgwyl ymlaen yn eiddgar i glywed am waith y cyngor newydd yma unwaith y bydd wedi cael y cyfle i gwrdd am y tro cyntaf ac wrth i ddylunio ei strategaeth ar gyfer y dyfodol. Rhaid hefyd i ni sicrhau darbariaeth cyflawn yn y Gymraeg ar draws y system gyfiawnder heb eithriad. Mae sicrhau y cynniladwywaith cyfiawnder yn yr ardaloedd wledig ac ôl ddiwydiannol yng Nghymru yn hollbwysig i mi. Wrth ffilmio hwn, dwi'n byw yn nghanol cefn gwlad ac mae'n hollbwysig bod y strategaeth yn un sy'n gydlynol ac integredig mwyn ailfywiogi'r sector gyfreithiol gwledig ac ôl ddiwydiannol. Mae'r hen pethau yn biti bod e ddim yn bosib gwneud pethau o'r lleoliadau gwahanol wedi mynd wrth edrych ar falle rhai o'r opsiynau sydd ar gael ar gyfer defnydd digidol yn ystod y misoedd diwetha. Mae'r nifer o gyfarfodydd sydd yn digwydd fesul platfformau fideo y gymharu a beth oedd falle 3 mis yn ôl wedi bod yn gynnydd uchel iawn. A mae wedi dangos falle bod rhai o'r ffiniau hynny falle o'n i yn gweld yn y gorffennol am ble mae'n bosib i pobl i byw a gweithio wedi symud yn ei flaen ar raddfa gyflym iawn. Mae'n rhaid sicrhau cydweithio wrth gwrs ar draws cyrff gwahanol o fewn cyfiawnder hefyd a chefnogi pobl ifanc o gefndiroedd amrywiol i ddeheu am yrfa yn y gyfraith ble nad yw hyn yn realiti iddynt ar hyn o bryd. Mae cynnig prentisiaethau cyfreithiol llawn yng Nghymru yn un ffordd y credwn y gall hyn gael ei aresgyn a mae'n bwysig wrth gwrs ei bod ni'n sicrhau bod yr hyfforddiant yna ar gael yn symud mlaen hefyd. A dwi'n hefyd yn ddiolchgar iawn
iawn am y gwaith mae Cymdeithas y Cyfreithwyr wedi bod yn wneud gyda Legal News Wales neu wrth gwrs newyddion gyfreithiol Cymru yn ystod y misoedd diwetha yn gwneud yn siŵr bod yna ddarpariaeth o hyfforddiant a gwybodaeth ar gyfer y sector gyfreithiol yng Nghymru yn ystod y cyfnod yma. A mae'n dangos bod hyn yn bosib. Mae'n bosib i baso'r gwybodaeth yna ymlaen ac i rannu'r gwybodaeth yna mewn ffordd digidol yn amserol ar gyfer beth sydd angen. Mae'r math yna o ddefnydd o opsiynau digidol yn holl bwysig ar gyfer y dyfodol. Wrth gwrs mae hynny yn dibynnu ar geiledd pobl ar gyfer byd eang yn rhai o'r ardaloedd gwledig a wrth gwrs yn yr ardaloedd ôl ddiwydiannol hefyd. Felly mae'n bwysig iawn gyda'r siŵr bod yr argaeledd yna yn cael ei ddatblygu ymhellach mwyn sicrhau bod pawb yn gallu cael yr opsiynau yna i edrych mewn i pethau. Rhaid nawr cymryd camau os ydym mewn weld newidiadau ar lles gwneud yn siŵr bod ein systemau cyfiawnder yn addas heddiw a fori. A cwestiwn sydd angen i bob un ohonom ni i ofyn, dwi'n credu, yw sut y gallwn ni helpu. Beth gallai i wneud i helpu gyda yr newidiadau yma ac mwyn sicrhau gweithredu rhai o'r ymhellion oedd yn yr adroddiad gafodd ei gyhoeddi gan y Comisiwn y llynedd. Dwi'n gobeithio y byddwch chi yn gallu mwynhau peth o'r tywydd braf yma dros yr haf a gobeithio welwn i chi y wyneb yn wyneb yn gynt yn hytrach nag yn hwyrach. Diolch yn fawr iawn.